Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā kurusu viharati kammassodhammaṃ nāma kurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya. Yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā, katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpisampajāno satimā vineyya loke abhiññādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpisampajāno satimā vineyya loke abhiññādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpisampajāno satimā vineyya loke abhiññādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpisampajāno satimā vineyya loke abhiññādomanassaṃ. Katañca bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhijitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā So sato va passasati, sato va passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave dakkho gamākāro vā bamākarantevāsi vā dīghaṃ vā ajjhattanto dīghaṃ ajjhāmīti pajānāti. Rassaṃ vā ajjhanto rassaṃ ajjhāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhati mattāya anisito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu gajjanto vā gajjāmīti pajānāti. Ṭhito vā ṭhitommīti pajānāti. Nisinno vā nisinnommīti pajānāti. Sayāno vā sayānommīti pajānāti. Yathā yathā vā panassa kāyo paṇīto hoti, tathā tathānaṃ pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhati mattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti. Ālokite vilokite sampajānakārī hoti. Sammiñjite pasārite sampajānakārī hoti. Saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti. Asite pīte bāhite sāyite sampajānakārī hoti. Ucchārapasāvakamhe sampajānakārī hoti. Gate ṭhite nisinne sute Jāgarite bhāsite tumhe āve sampajānakārī hoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniṭṭhito ca viharati. Na cha kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalaṃ adho kesamatthakā cacapariyantaṃ puraṃ nānāppakārassa asucino paccekkati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā cato maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ semmaṃ pittaṃ semmaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Seyyathāpi bhikkhave ubhato mukhā muthulī purā nānāvihitassa daññassa seyyathādaṃ sallīnaṃ vīṇaṃ muggānaṃ masānaṃ silānaṃ taṇḍulānaṃ samenaṃ cakkhumā puriso muccitvā paccekkeyya, ime sālī ime vīhī ime muggā ime masā ime silā ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā cacapariyantaṃ puraṃ nānāppakārassa asucino paccekkati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā Nakhadantā catumaṅsā nahārūvaṭṭhī aṭṭhimiñjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Natha kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇīhitaṃ dhātuso paccekkati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavī dhātu, āpo dhātu, tejo dhātu, vāyo dhātu. Seyyathāpi bhikkhave dakkho goghātako vā goghātakaṃ katantesi vā gāchiṃ vaḍitvā cātummahāpate kīlaso paṭicca jitva nisinno assa. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇīhitaṃ dhātuso paccekkati. Atthi imasmiṃ kāye paṭhavī dhātu, āpo dhātu, tejo dhātu, vāyo dhātu. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo 'ti vā panassa sati pañcupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniṭṭhito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sivati kāyajaḍḍitaṃ ekāhamataṃ vā dvihāmataṃ vā tīhamataṃ vā uddumakaṭaṃ vinīlakaṃ vipubbakajātaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭiṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniṭṭhito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvati kāyajaḍḍitaṃ kākehi vā bhajjamānaṃ kuḷalīhi vā bhajjamānaṃ gijjakehi vā bhajjamānaṃ sunakehi vā bhajjamānaṃ siṅgālehi vā bhajjamānaṃ vividhehi vā pāṇakajātehi vā bhajjamānaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayaṃ bhikkhu kāyo evaṃ dhammo evaṃ bhāvī, etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ bhikkhu, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāyajaḍḍitaṃ aṭṭhikasaṅkaḷikaṃ samasaṃvohitaṃ nahārūsambandhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃ bhāvī, etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccuppattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi patteyya sarīraṃ sīvatikāya chaḍḍitaṃ aṭṭhisaṅkalikaṃ nimmaṃsaṃ lohitamakkhitaṃ nahārūsambandhaṃ so imameva kāyaṃ upasaṅharati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati pañcuppaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhitimattāya aniṭṭhito ca viharati. Natha kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi patteyya sarīraṃ sīvatikāya jaḍḍitaṃ aṭṭhisaṅkalikaṃ apagata-maṃsalohitaṃ nahārūsambandhaṃ so imameva kāyaṃ upasaṅharati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati pañcuppaṭiṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhitimattāya aniṭṭhito ca viharati. Natha kiñci loke uppādiyati. Evaṃ bhikkhu bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sivatikāyajaḍḍitaṃ aṭṭhikāni apagatasambaṇḍāni disā vidisāsu vikkhittāni aññena hatthaddiṃ aññena pādaddiṃ aññena jaṅghaddiṃ aññena uraddiṃ aññena piṭaddiṃ aññena kaṭaddiṃ aññena jivhaddiṃ aññena dantaddiṃ aññena sīsakaṭāhaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃvādī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭiṭṭhitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke uppādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sivatikāyajaḍḍitaṃ aṭṭhikāni sītāni saṅkhavaṇṇūpanibbāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃvādī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭiṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya pasissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvati kāyajaḍitaṃ aṭṭhikāni pujjigatāni tirūvassikāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya pasissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvati kāyajaḍitaṃ aṭṭhikāni putīni cuṇṇakajātāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupatiṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Katañca bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Dukkhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Adukkhamasukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. ajjhatta bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Atthi vedanāti vā panassa sati paccupaṭiṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya, anisito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Katañca bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti, vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ vā cittanti pajānāti, sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti, vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti, samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti, vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti, saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti, vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti, mahaggatāṃ vā cittaṃ mahaggataṃ cittanti pajānāti, amahaggataṃ vā cittaṃ amahaggataṃ cittanti pajānāti, sahuttaraṃ vā cittaṃ sahuttaraṃ cittanti pajānāti, anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti, samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti, asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti, vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti, avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati. Bahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittaṃ divā panassa sati paccupaṭiṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniṭṭhito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Katañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Pañcasu nīvaraṇesu. Katañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati? Pañcasu nīvaraṇesu. Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ atthi me ajjhattaṃ kāmacchandoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ natthi me ajjhattaṃ kāmacchandoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa kāmacchandassa uppādoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa kāmacchandassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa kāmacchandassa āyatiṃ anuppādoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vyāpādaṃ atthi me ajjhattaṃ vyāpādoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vyāpādaṃ natthi me ajjhattaṃ vyāpādoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa vyāpādassa uppādoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa vyāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa vyāpādassa āyatiṃ anuppādoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ, atthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ, natthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatiṃ anuppādoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ, atthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ, natthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ, atthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ, natthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Yathā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. atthi dhammāti vā. Panassa sati paccupaṭiṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Pañcasu nīvaraṇesu. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Pañcasu upādānakkhandhesu. Katañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Pañcasu upādānakkhandhesu. Idha bhikkhave bhikkhu iti rūpaṃ iti rūpassa samudayo iti rūpassa atthaṅgamo iti vedanā iti vedanāya samudayo iti vedanāya atthaṅgamo iti saññā iti saññāya samudayo iti saññāya atthaṅgamo iti saṅkhārā iti saṅkhārānaṃ samudayo iti saṅkhārānaṃ atthaṅgamo iti viññāṇaṃ iti viññāṇassa samudayo iti viññāṇassa atthaṅgamoti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭiṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Pañcasu upādānakkhandhesu. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Yesu āyasmantakabāhiresu āyatanesu. Kathañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati? Yesu āyasmantakabāhiresu āyatanesu. Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuñca pajānāti, rūpeca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti, yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, saddeva pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tañca pajānāti, yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti, yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti Ghānañca pajānāti, gandheca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti pajānāti, yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Jivhañca pajānāti, raseca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca saṃyojanaṃ tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tañca pajānāti, yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti, yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbeca pajānāti, yañca Tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ vacca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādoti tacca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tacca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādoti tacca pajānāti. Manacca pajānāti, dhammeva pajānāti. Yathā ca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ tacca pajānāti. Yathā anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti tacca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti tacca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassi viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassi viharati. Ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassi viharati. Samudayadhammānupassi vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassi vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassi vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭiṭṭhitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniṭṭhito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassi viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassi viharati. Sattasu bojjhaṅgesu katañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassi viharati. Sattasu bojjhaṅgesu. Idha bhikkhave bhikkhu sattaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ. Atthi me ajjhattaṃ satisaṃyojanam. sambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vāpi sambojjhaṅgā